Yiwwas deg wass n lḥedd, yiwen uqeddac n Ṛebbi imeslay-d ɣef timad. Azekka-nni ṣṣbeḥ irkeb lkar, iruḥ ɣer lxedma-s. Mi ixelleṣ, acifuṛ-nni yerra-yas-d xilla n ṣṣerf. Syin akkin aqeddac-agi n Ṛebbi iɛedda iqqim ɣef ukersiw-is yettxemmim, yeqqar: "Iban d Ṛebbi i yi-d-ifkan iṣurdiyen-agi, imi lliɣ ḥwaǧeɣ-ten aṭas ssmana-agi." Maca ul-is yečča-t, iruḥ ɣer unehhaṛ n lkar-nni, yenna-yas: "Aya tɣelḍeḍ di leḥsab, terriḍ-iyi-d zzyada n ṣṣerf." Anehhaṛ-nni yecmumeḥ, yenna: "Aya ur ɣliḍeɣ ara di leḥsab. Iḍelli ruḥeɣ ɣer tmezgida-inek, telliḍ tettmeslayeḍ ɣef win yellan d aḥeqqi. Nniɣ-as ṣṣbeḥ-agi i k-jerrbeɣ." Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli ddunit ara tettferriǧ. Ddunit ilaq ad twali belli ara nettidir ayen akken s wacu i nettamen. Lukan d Lmasiḥ i yeqqaren i lɣaci akken ad idiren tudert i yettidir ara netta, iban d akemmel ad sen-ikemmel. Neɣ ala? Ilaq ad neṭṭef leqrar i wudem n tgeldit n Ṛebbi. Mačči d ayen nebɣa nekni, neɣ d ayen nettḥussu, neɣ nettxemmim. Ilaq ad nesɛu lebɣi. Ilaq ad neṭṭef leqrar akken ad s-nefk lebɣi-nneɣ i Ṛebbi, akken ad nexdem lebɣi-s s lemɛawna-s. Tazwart, ǧǧet-iyi kan ad wen-d-iniɣ belli ulac win izemren ad iḍuɛ Ṛebbi ma yella ur yettkil ara fell-as. Mebla Ṛebbi ur tezmireḍ i wacemma. Ur yi-d-qqar ara tura ḥemmleɣ Ṛebbi, mi ara awḍeɣ s axxam, atan ad xedmeɣ annect-agi, ad xedmeɣ ayagi, ad beddleɣ wagi, ad beddleɣ annect-agi. Ad k-d-iniɣ tidet kan, iban ad teɣliḍ ɣef uxenfuc, ad terwuḍ lmeḥna. Ṛebbi ur iferreḥ ara mi ara ɣ-d-iwali nxeddem s yiman-nneɣ. Yebɣa akken ad nettkel fell-as. Anzet ihi seddaw n ufus anezmar n Ṛebbi, iwakken ad ken-irfed di lweqt ilaqen. Anzet lmeɛna-is, neẓra mebla Ṛebbi, nekkni d ulac. Si lǧiha nniḍen, ma yella ur nesɛi ara lebɣi iǧehden, yerna ur neɛzim ara akken ad nḍuɛ Ṛebbi, d lmuḥal ad s-naɣ awal. Mačči d Ṛebbi ara k-ixedmen kullec. Maca ulac d acu nezmer ad nexdem mebla Ṛebbi. Tfehmeḍ d acu d-qqareɣ? Ma ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ lḥaǧa, ur tt-txeddmeḍ ara. Ur tt-txeddmeḍ ara ma yella ur tebɣiḍ ara. Si lǧiha nniḍen, ma yella dɣa tebɣiḍ s tidet akken ad txedmeḍ lḥaǧa, atan ad tt-txedmeḍ. Teẓram acu? Ur nebɣi ara ad nesteɛṛef s wannect-agi. Lukan axir i d-nniɣ, ur zmireɣ ara. Ma yella s tidet tebɣiḍ ad txedmeḍ taɣawsa, lɣaci zgan ttcetkayen ɣef lweqt. Txeddmeḍ s lweqt-ik ayen tebɣiḍ ad txedmeḍ s lweqt-ik. Aya, amen-iyi ma sɛiɣ lweqt, d lweqt-nni tesɛiḍ i sɛan wiyaḍ. Ulac win yesɛan lweqt kter-ik. Ayɣer ɛni llan kra n lɣaci ggumman ad sɛun lfakya? Meɛna ad twaliḍ llan wiyaḍ xeddmen lecɣal yessewhamen, igerrzen, tudert-nsen teččur d lfakya yelhan, yerna d lweqt-nni i sɛan nutni i sɛan wiyaḍ. Llan wid yebɣan ad xedmen ayen yelhan s ddunit-nsen. I xas mi yehwa-yas ad tt-xellṣen akken ilaq lḥal. Illa win ad d-yinin xelleṣ ssuma. Kra deg-neɣ qeblen akken ad xellṣen ssuma akken ad tgerrez ddunit-nsen. Ma d wiyaḍ ilaq kullec ad d-iɣli, ishel. Awi yewɛer. Ur ufiɣ ara iman-iw. Ttwacuddeɣ di temsalt-agi. Ah, ɛawen-iyi a Lmasiḥ ass-agi. Iṛumaniyen 12:1. Ad ken-nhuɣ ihi ay atmaten, ilmend n ṛṛeḥma n Yillu, iwakken ad tefkem, ad tqeddmem lǧessa-nwen. Bulus yeqqar dagi, i leɛnayet-nwen, ddmet leqrar. Ula d nekkini d ayagi i wen-d-qqareɣ ass-agi di Hershey, Pennsylvania, di leɛnayet-nwen, ula d kunwi i ɣ-d-ittwalin di tiliẓri, di mkul tamnaḍt n ddunit. Ay anda ma tellam lawan-agi, di leɛnayet-nwen, ad ken-nhuɣ, ur tteqbalet ara ad tidirem tudert n menwala. Teẓram d acu ara ken-iɛawnen ass-agi? Ma yella akken ma tellam tɛezmem akken ur d-tettafem ara tisebbiwin. D ayen ur ttɛawadeɣ ara ad d-afeɣ tisebbiwt. Ayen i meqqren ur zmireɣ ara ad t-xedmeɣ. Meqqar anef-iyi ad ṭṭfeɣ tamasayt ɣef ccwal i d-sekreɣ d wayen xedmeɣ. Aya mačči d la faute-iw. Lukan mačči akka i lliɣ tili, lukan lliɣ akken nniḍen tili, lukan rebḥeɣ tili. Ur ttwali ara ɣer wacu ur tesɛiḍ ara, muqel ɣer wacu tesɛiḍ. Ahat ur tesɛiḍ ara imawlan i k-iḥemmlen, meɛna tura tesɛiḍ Ṛebbi ɣer tama-inek. Ur ẓriɣ ara. Yella win i k-iḥeqren asmi telliḍ d amecṭuḥ? Tura Ṛebbi izmer ad iseḥlu leǧwareḥ-ik. Amin. Ssmana-agi iɛeddan teḍra-yi-d yiwet n tedyant telha aṭas. Illu yezga yessewham-iyi. Cfiɣ mi d-wwiɣ lbak di 1961, maca baba yella d argaz iweɛren, iḥemmlen tamuḥeqranit, yugi ad xedmeɣ ayen xeddmen igerdan nniḍen. Lliɣ ur sɛiɣ ara timeddukal, zgiɣ neḥcameɣ ɣef teswiɛt deg wayeg lliɣ, yella yugi ad yi-d-yaɣ la photo n la classe-nneɣ. Ma tecfam ula d kunwi, tellam tebɣam ad tesɛum la photo n la classe-nwen, anwa ur nebɣi ara? Ihi, igerdan kamel ara ttbeddlen les photos, ma d nekkini ur sɛiɣ ara ula d yiwet. Ur tekfi ara dagi. Yugi daɣen ad yi-d-yaɣ taxatemt n la classe-nneɣ. Imiren, ssmana-agi iɛeddan, ilḥeq-iyi-d yiwen ukarṭun ɣer wanda xeddmeɣ. Yella yiwen ur t-ssineɣ ara. Akken ay axir, acku iban-d d Ṛebbi i ixedmen kullec. Neẓra belli Ṛebbi yessexdam imdanen. Ihi lɛebd-agi iruḥ ɣer uɣerbaz anda ɣriɣ, iqelleb ɣef ufaylu-inu, syin akin yufa-d isem-iw d lkunya-w, akked useggas i melmi i d-wwiɣ lbak. Imiren ixdem-iyi-d taxatemt n la classe deg wayeg lliɣ, syin iceggeɛ-iyi-tt-id. Ḥaca ɣef txatemt-agi i sɛiɣ azamul n Tira Iqedsen akked ṣṣalib akken d amecṭuḥ. 51 n yiseggasen ayagi, Illu mazal ara d-ittcafaɛ ayen akken yeɛreḍ weɛdaw i yaker. Acḥal yelha Ṛebbi! Ihi ilaq ad nettwali ɣer wayen yezmer Yillu ad t-ixdem, mačči kan ɣer wayen i ɣ-ittwaxedmen. Twalam? Acḥal gar-awen i yeẓran belli ayen akken akk i ɣ-d-iqqar Ṛebbi akken ad t-nexdem neɣ ur t-nxeddem ara di Tira Iqedsen, d ayen ara ɣ-inefɛen? Nniɣ-d annect-agi iḍelli, ad s-d-ɛawdeɣ ass-agi. Ma yella nṭuɛu Ṛebbi, mačči i netta iwumi nxeddem lemzeyya. Mačči d ddunit-is i tessemsawayeḍ. Tura ma yella tqeddceḍ fell-as, tageldit-is ad timɣur, maca ilaq ad teẓreḍ, attah tidet amek tella. Tugiḍ-as i Ṛebbi akken ad k-issexdem, netta yezmer ad d-yaf wayeḍnin. Ur ttxemmim ara belli atan Ṛebbi ad iḥbes ccɣel-is, acku ur s-nuɣ ara awal. Ad d-yaf wayeḍ ara s-yaɣen awal, ad iqelleb win ara s-yaɣen awal, xas ma yehwa-yas ad iqelleb di luluf n lɣaci. Atan ad d-yaf win ara ixedmen ayen akken tugiḍ ad txedmeḍ keččini. Tura ur ẓriɣ ara acu tebɣam kunwi. Ma d nekkini ur bɣiɣ ara ad iliɣ d taberranit, bɣiɣ ad ttekkiɣ di lxedma d leqdic n Ṛebbi ɣef lqaɛa-agi. Bɣiɣ ad xedmeɣ akked Ṛebbi, ur bɣiɣ ara ad sḍiɛeɣ ddunit-iw. Akken i d-yenna Bulus, ad ken-nhuɣ i lmend n ṛṛeḥma n Yillu, i wakken ad tqeddmem lǧessa-nwen d asfel yeddren. Iṛumaniyen 12:1. Ad tqeddmem yakk lmfaṣel-nwen d wayen akk tesɛam. Lmeɛna-is ixemmimen-ik, imi-k, ifassen-ik d iḍarren-ik, addud-ik, tadrimt-ik, leḥwayeǧ n unezzeh, issaɣen-inek. Ad tqeddmem ayen akk tesɛam d asfel yeddren, d asfel yeddren. Di lɛehd aqbur, lɛibad ttmuddun i Ṛebbi iseflawen immuten. Tura, Ṛebbi ur yebɣi ara iseflawen immuten, yebɣa iseflawen yeddren. D asfel iṣfan, izeddigen, ittwaqedsen, ara iɛeǧben i Yillu. D wagi i d leqdic-nwen, d lɛibada-nwen s ṛṛuḥ. Yerna iɛǧeb-iyi mliḥ amek i t-id-yenna Bulus, yenna-d, xas ur s-qqar ara xilla i k-d-isuter. Mačči d ayen iweɛṛen i k-d-isuter. Ihi, efk-as kullec i Ṛebbi. Nniɣ-d iḍelli, ur nleḥḥu ara kan akked Lmasiḥ. Ilaq ad naweḍ, ad nexdem lemɛahda yid-s di kullec. Amin. Xdem lemɛahda akked Ṛebbi di kullec. Yerna teẓram belli Ṛebbi ittnadi ara ɣef iseflawen. Ṛebbi ittnadi ɣef ṭṭaɛa. Taktabt tamezwarut n Camwil ixef 15. Ad nessexdem agellid Cawul d amedya n temsirt ara wen-d-fkeɣ taṣebḥit-agi. Illu ur yebɣi ara agdud-is akken ad sɛun agellid nniḍen. Yebɣa d netta ara yilin d agellid-nsen. Maca ur bran ara i temsalt armi sen-d-ifka agellid. Yufa-yasen-d Cawul, iceggeɛ-as nnbi Camwil akken ad t-idhen, akken ad yuɣal d agellid ɣef wat Isṛayil. Di tazwara, Cawul yella isemɣar ara iman-is, yella d win yunzen. Maca am akken kan ara twaliḍ Ṛebbi issexdam yiwen, ibeddel tudert-is, iburek-it, dɣa ad twaliḍ isemɣar iman-is. Syenna ittɣilli am akken ddunit kamel teqqen-d ar ɣur-s, imeqqer ccan-is, yugar wiyaḍ, iɣil isɛa lḥeqq akken ad iḥqer wiyaḍ. Lɛebd am wagi, Illu ad s-ikkes ayen akken i s-d-ifka. D lewhayem acḥal yezmer Ṛebbi ad ixdem deg yiwen i yefkan ul-is s tidet i Ṛebbi, yerna yesteɛṛef belli d netta i t-issexdamen. Ad nebdu s tseddart 1. Camwil yenna i Cawul: "Iceggeɛ-iyi-d Umeɣlal akken i k-dehneɣ d agellid ɣef ugdud-is Isṛayil." Tameddit-agi ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef udhan, ur cukkeɣ ara yella win i wen-d-ittmeslayen xilla ɣef temsalt-agi n udhan. 30 iseggasen ɣer deffir, mi akken bdiɣ leqdic ɣef Ṛebbi, nettmeslay ḥaca ɣef udhan. Adhan, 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 adhan. Nezga nsell fell-as. Ihi ilaq ad neǧǧ Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad idhen tudert-nneɣ, ur nxeddem ara kan ayen yellan deg uqerruy-nneɣ. Amin. Tameddit-agi ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef udhan n Ṛṛuḥ Iqedsen, i yellan d tazmert n Ṛebbi di tudert-nwen, d wamek tezmer ṭṭaɛa ad tḥaz annect-agi. Yerna ad k-d-iniɣ, ulac d acu i tzemreḍ ad tesɛuḍ di tudert-ik ara yeɛzizen ɣur-k kter n udhan n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ulac. Abziz ulac-it. Taṣebḥit-agi di lɛibada nesɛedda-d kra n lewqat igerrzen. Nḥulfa i udhan n Ṛṛuḥ Iqedsen akked tezmert n Ṛebbi mi tella gar-aneɣ. Mačči arma sfehmeɣ-awen-d ayen yeḍran. Teẓram s yiman-nwen Ṛebbi ata da. Ma yella Ṛebbi yella gar-aneɣ, ṭṭerrun-d lecɣal ifazen. Yuɣal-aneɣ-d lǧehd, neččur d tazmert, nesɛa asirem, nesɛa liman. Ihi yedhen Cawul akken ad yuɣal d agellid. Ur s-yenni ara kan ruḥ uɣal d agellid, idhen-it akken ad yuɣal d agellid ɣef ugdud-is Isṛayil. Ma yella Ṛebbi idhen-ik s Ṛṛuḥ-is akken ad txedmeḍ taɣawsa, atan yefka-yak-d ayen akk ilaqen akken ad tt-txedmeḍ. Ixtar amdan d aḥerfi, idhen-it s Ṛṛuḥ-is, yuɣal d agellid. Waw! Taṣeddart tis 2. Atan wayen i d-yenna Umeɣlal: Mbeɛd mi xemmeɣ ɣef wannect-agi, atan ɛezmeɣ ad qasseɣ wat Ɛamalik ɣef wayen xedmen i wat Isṛayil. Llan qehren at Isṛayil. Illu yenna: Dayen, ɛyiɣ deg wannect-agi. Tura d nekk ara ten-iqassen. Sqaṭɛen-asen deg ubrid asmi i d-ffɣen i tmurt n Maṣer. Ruḥ tura. Yenna-yas i Cawul d acu ara yexdem: Senger at Ɛamalik akken ma llan, akken ma llan. Ulac d acu ara d-iqqimen deg-sen, akken ma llan. Ad tenɣeḍ argaz, tameṭṭut, agrud akked llufan iseṭṭḍen, izgaren d wulli, ileɣman akked iɣyal. Ẓriɣ d acu i yeddawaren deg iqerruyen-nwen, annect-agi d lbaṭel. Wagi mačči d lḥeqq. Ulac akk d acu ad tfehmeḍ. Ayɣer ara yexdem Ṛebbi annect-agi? Yerna ad k-d-iniɣ, ur ttebḥat ara lecɣal n Ṛebbi. Maca ad nesɛu liman deg-s, liman iɛeddan lɛeqliya n umdan. Yerna ad namen belli ayen akk ixeddem yesɛa ssebba-s. Yerna sel-iyi-d, ulac d acu, ulac ayen ur nelli ara d lḥeqq di Ṛebbi. Ulac, ulac. Ṛebbi mačči d win iṭṭalamen. Ur s-qqar ara Ṛebbi mačči d aḥeqqi, axaṭer ur tewwiḍeḍ ara ad tfehmeḍ ayen ixdem. Ihi Cawul iruḥ ad ixdem ayen akken i s-d-yenna Yillu. Ma nwala di tseddart 8, ad zegleɣ kra n tseddarin, tzemrem ad teɣrem ticki. Maca tura ad nɣer taseddart 8. Cawul yeṭṭef-d Agag, agellid n Ɛamalik, maca iǧǧa-t yedder. Ḥurben ɣef terwiḥt n ugellid. I xas akken issenger agdud kamel s ujenwi. Twalam, ulac ṭṭaɛa ikemlen dagi. Ṭṭaɛa am tagi txuṣ, ur tekmil ara. Ad tḍuɛeḍ Ṛebbi ciṭuḥ kan. Taseddart 9, Cawul akked wegdud-is ǧǧan agellid Agag yedder, rnan lemxeyyer seg wakraren, s izgaren, si lmal iɛelfen, s izamaren d wayen akk yelhan. Ḥurben ɣef terwiḥt n ugellid. Snegren ayen akken akk ur nemɛin ara, ǧǧan lemxeyyer d wayen akk yelhan. Cawel d ugdud-is ur yexdim ara ayen akken i sen-d-yenna Ṛebbi di tazwara. Ruḥ, ssenger tamurt-agi iččuren d cceṛ s lekmal-is. D tamurt izdeɣ Cciṭan, yerna imezdaɣ-is ɛebbden iblaḍen d lemqamat. Ur ṭṭamaɛ ara abziz deg-s. Di tseddart 10, Ameɣlal ihder-d i Camwil, yenna-yas: Ndemmeɣ mi sbeddeɣ Cawel d agellid. Ah, ara ttẓallaɣ akken d lmuḥal ad d-yini Ṛebbi imeslayen-agi: Ndemmeɣ mi sbeddeɣ Joyce di leqdic-agi. A tawaɣit, lukan ay d-yini Ṛebbi imeslayen-agi. Imeslayen-agi sseḥzanen aṭas. Ndemmeɣ imi s-ldiɣ tawwurt i Cawel. Acku izzi udem-is fell-i, yerna ur yexdim ara lumurat-iw. Camwil yeḥzen yerna yerfa ɣef Cawul, iḍ kamel netta yettɛenni ɣer Umeɣlal. Taṣeddart 12. Ad nwali anda yella wugur n Cawul. Ikker-d Camwil ṣṣbeḥ zik i wakken ad iruḥ ɣer Cawul, nnan-as: Cawul iruḥ ɣer Karmil, isbedd i yiman-is dinna yiwen n weẓru n usmekti. Ay aḥlili! Ccɣel mi selkeɣ timlilit-agi, anda lɣaci usan-d s lketra, Ṛebbi issken-d iman-is gar-aneɣ, maca uqbel ad ruḥeɣ, ad sbeddeɣ yiwen n usbeddad n weẓru i yiman-iw. Tura ma yella xedmeɣ annect-agi, atan ad s-tinim ruḥeɣ deg-sent. Twalam ul n Cawul? Iban-d anda yella. Tazwara, ur yexdim ara ayen akken akk i s-d-yenna Ṛebbi. Tis snat, iɣil igerrez wayen ixdem. Yexdem tawaɣit, netta iɣil d ayen yelhan i yexdem. Daymi isbedd i yiman-is aẓru n usmekti. Taṣeddart 13, Camwil iruḥ ɣer Cawul, dɣa Cawul yenna-yas: Tettubarkeḍ kečč yellan di Ṛebbi, atan xedmeɣ ayen akk d-yenna Umeɣlal. Tura atan wacu ay yeswehmen, zemren ad k-xedɛen ixemmimen-ik. Akken ma tellam dagi, init-d ixemmimen. Init-d ixemmimen. Teẓram d acu i iṭerrun mi ara nessexleḍ ixemmimen-nneɣ akked temsal n ṛṛuḥ? Nreggi lḥala. Ṛebbi i d-iqqar xdem kra, nekk as-qqareɣ mačči sɣur-s i d-ikka. Ayɣer? Axaṭer ad xellṣeɣ fell-as. Ur rtaḥeɣ ara fell-as. D ayen i ilaqen ara. D ayen ur fhimeɣ ara. Teẓram, ula d Meryem ur tefhim ara mi akken i d-yusa ɣur-s lmalayek, yenna-yas atan ad d-tesɛuḍ aqcic ara yilin d Lmasiḥ. Ur teẓri ara d acu yeṭṭerrun, ulac d acu tefhem, maca tenna-yas: anef-as ad d-yeḍru wayen i d-tenniḍ. Ur nezmir ara ad nefhem kullec, ur ttcuffut ara aqerru-nwen, anta tarwiḥt-nwen teḍɛef. Xedmeɣ ayen i d-yenna Umeɣlal. Taṣeddart 14, Camwil yenna: Ansa d-ikka ihi usbeɛbeɛ-agi n wulli i d-iwwḍen s imeẓẓuɣen-iw akked usrugmet n izgaren? Cawul yerra-yas: Wwin-ten-id seg wat Ɛamalik i wegdud-nneɣ. A tura ara iseḍlam agdud-is, acku agdud yeǧǧa lemxeyyer seg wulli akked izgaren ddren. Wali kan acu d-yenna dagi, i wakken ad ten-nefk d asfel i Umeɣlal. Tfehmem d acu i d-yeqqar? Ǧǧiɣ-ten akken ad ten-fkeɣ d asfel i Ṛebbi. Ayagi d tibuhlelt. Neɣ ala? Mačči d ayagi i k-d-yenna Ṛebbi ad txedmeḍ? Yenna-yak-d ruḥ sneger-iten. Ur k-d-yenni ara eǧǧ-iten ddren, syin akin efk-as-ten-id d asfel, am akken d ayen yelhan ara s-txedmeḍ. Yenna-yak-d Ṛebbi akken ad ten-tesnegreḍ. Cawul yufa-d ssebbat i t-iqenɛen akken ixeddem ara ayen akken i s-d-yenna Umeɣlal. Iwala lerbayeḥ yellan di tmurt-nni dɣa ixemmem: awah, ilaq ad d-afeɣ ssebba amek ara qqileɣ annect-agi. Dayen, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Ad ten-sxedmeɣ d asfel i Ṛebbi. Meḥsub i yemmen ad yefk lmal-nni merra d asfel i Ṛebbi. Yuker ḥeḍra i yulumna. Teẓram d acu i yemmen ad ixdem? I yemmen ad ten-ijmeɛ, syin ad ten-isseɛlef. Syin ikemmel yenna, mazal ara yesgermud: Ḍuɛeɣ taḍat n Ṛebbi. Syin Camwil yenna-yas: Ur tḍuɛeḍ ara Ṛebbi. Di tseddart 22, tura ad nefhem tamsalt. Camwil yenna: D iseflawen yerɣan akked lweɛdat i yebɣa Umeɣlal, neɣ d ṭṭaɛa n wawal-is? Arǧu! Tiɣin n wawal tif iseflawen. Ṭṭaɛa tif tassemt n wakraren. Annect tewweḍ ṭṭaɛa tesɛiḍ? Tettḍuɛuḍ Ṛebbi di kullec? Tettḍuɛuḍ-t s lekmala mi ara k-d-isuter akken ad txedmeḍ kra? Tettaɣeḍ-as awal i Ṛebbi s temɣawla, mebla leɛḍil? Txeddmeḍ ayen akk i k-d-isutur ass-agi? Neɣ mazal-ik anda akken yeqqim Cawul? Ur tebɣiḍ ara ad tiliḍ am netta, ad taɣeḍ awal i Ṛebbi di kra kan n tɣawsiwin. Ad tḍuɛeḍ Ṛebbi ciṭuḥ kan. Amedya nniḍen, mi akken i d-isawel Ṛebbi akken ad bduɣ aselmed, ussan-nni lliɣ sɛiɣ tlata igerdan, lliɣ ur sɛiɣ ara lweqt akken ad ɣreɣ neɣ akken ad heggiɣ leqdic-iw. Tura lliɣ smuhbuleɣ kan, imi di leɛmer xemmeɣ akken ad qedceɣ ɣef Ṛebbi. Maca lliɣ sɛiɣ lḥir deg wul-iw akken ad qedceɣ fell-as. Syin bdiɣ sɣarayeɣ yiwet n tejmayɛit deg uxxam. Ussan-nni Dave yella ixeddem ussan kamel, nekk daɣen lliɣ xeddmeɣ ussan kamel. Lxedma-w tella tgerrez. Nella ur nxuṣṣ ara. Ur nerbiḥ ara alamma d taqacuct, maca nella nesɛa ayen akk neḥwaǧ. Syin Ṛebbi yebda lxedma-s deg-i akken ad ḥebseɣ lxedma. Syin akin ad s-fkeɣ laman di temsalt-agi n uṣurdi. Daɣen akken ad qqimeɣ deg uxxam, akken ad ɣreɣ awal n Ṛebbi akken ilaq lḥal, syin akin ad heggiɣ leqdic-agi n Ṛebbi i lliɣ bɣiɣ seg wul-iw akken ad t-xedmeɣ yiwwas. Yiwet n taḍat deg-i teqqar-iyi-d, ay tedrewceḍ, ma d tayeḍ teqqar-iyi-d, xdem annect-agi. Ṛebbi i d-ittmeslay di ṛṛuḥ, ma d cciṭan ara yessexrab aqerruy-iw. Tfehmem d acu i d-qqareɣ? Ma yella tebɣiḍ ad k-iselḥu Ṛṛuḥ Iqedsen, ilaq ad tqebleḍ kra n iɛewwiqen. Ilaq tikwal ad tesseḍlameḍ iman-ik akken ad twaliḍ ma yella dɣa tesɛiḍ lḥeqq. Ilaq ad tesɛum ṣṣber akked tissas. Tura mi ara muqleɣ ɣer deffir, xedmeɣ ayen ur nettwassen ara. Ar tura ur ẓriɣ ara amek ssawḍeɣ xedmeɣ annect-nni. Maca ẓriɣ ṛṛeḥma n Ṛebbi tella fell-i. Lukan ur xdimeɣ ara ayenni, tili ur ttiliɣ ara dagi ass-agi. Tili ur wen-d-ḥekkuɣ ara taqsiṭ-iw. Tili ur ttizmireɣ ara ad ken-ɛawneɣ. Mi akken bdiɣ sɣarayeɣ awal n Ṛebbi, imdanen ur ḥemmlen ara ad walin tameṭṭut tesɣaray. Imdanen merra ɣilen ruḥeɣ deg-sent, ḥaca kra kan i iɣilen mazal-iyi di leɛqel-iw, zemreɣ ad ten-ḥesbeɣ deg ufus-iw. Mi akken yebda Ṛebbi ixeddem deg-i akken ad ḥebseɣ lxedma-w, lliɣ ugadeɣ akken ad ṭṭaxreɣ i lxedma, axaṭer ma ṭṭaxreɣ-d ur nessawaḍ ara ad nxelleṣ tifakturin n uxxam. Daymi tewwi-d fell-i ad s-fkeɣ laman s tidet i Ṛebbi. Tura di tazwara ur s-nniɣ ara anɛam a Ṛebbi, dɣa ṭṭaxreɣ-d i lxedma. Tazwara ur ḥbiseɣ ara lxedma-w, kemmleɣ deg uxeddim armi ɛyiɣ deg-s, dɣa ṭṭaxreɣ-d. Syin akkin, ṭṭaxreɣ-d i lxedma. Maca ufiɣ-d lxedma n nnefṣ n wass. Iban ɣef wacu i ttmeslayeɣ dagi. Lliɣ fkiɣ-as laman i Ṛebbi, xedmeɣ ayen akken i d-yenna. Di kra n wussan i ssmana qqareɣ awal-is, deg wussan nniḍen lliɣ xeddmeɣ akken ad thellaɣ deg iman-iw. Lliɣ ur s-fkiɣ ara laman i Ṛebbi di kullec. Aha, ur feččlet ara. Deg wussan iweɛṛen, sɛut ṭṭaɛa di Ṛebbi.